Rev. Father Fabio Biine Akanama nagira ngu abaikiriza obu n'obwire kwongyera kukozesa ekiro eki kwegarura busya. Omuheereza wa Ruhanga yayongyera yajumirira abo abariyo nibashiisha eby'obuhangwa. Omu kushaba oku abeereere 26 babatizibwa. Kinu nikitwoleka ngu omulimo gwa Mukama nigweyongera, ahakuba abaana obu bakuba nibabatizibwa nibataaha omu igana lya Kristo. Naitwe abakuru nitumanya nti omu bigere byaitu nihaijayo enyima abaana. Kumara ekisiibo, itwe nk'Abakristo, omu bwire bw'ekisiibo ninga omu bwire bwa karema, nitwegyeramu ebintu bingi munonga. Nitushabwa ebintu birikuhika nka bishatu haza birikugeneraizinga ebintu bingi. Twaza omu Lyantonde aha Parish ya Kijukizo, Rev. Father Venetius Kivumbi owayebemberamu okushaba oku, yashaba abaikiriza okwongyera kushoma n'okumanya amakuru agari omu kiro ky'eriizooba kya Pasika. Amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo gatujjukiza buwanguzi, obuwanguzi bw'ekintu kye tutya ennyo naddala olumbe. Yesu yaluwangula, awo nno tetutya kufa kuba tulinayo obulamu obulala. Ekyo kikulu nnyo ate n'obutawakanya ebyo byonna ebyawandiikibwa kuba Yesu baamulaba ng'azuukidde, the facts ezibaddemu mu masomo ga leero. Yalabikira abatume, yalabikira Maria Magdalena. Father yagamba munonga aha ky'ediini. Aho nanye hoona nikyongera n'okugira ngu abazaire abaana baitu nibetaaga kumanya Ruhanga na munonga kuruga omuka. So nanye nanyishaba kwongyera aha ki Father eki yagamba kugira ngu abaana baitu tubakundise Ruhanga, tubamanyise ediini bakyari bato, tubatware omu mashomero, tubate aha migigi, ahu baraabe bari hoona aha bifo byona oba omuka oba aha kereziya ahari haihi naiwe. Twaza omu bureeberezi bwa West Ankole Diocese, Omureeberezi Right Rev. Johnson Twinomujuni yaakozesa ekiro kya Pasika okwongyera kushaba eminyeeto okukora ebyo ebiraabombeke omu nsi n'omu iguru. Omu nsi omu tihaine omuntu orikuraba ahantu ahoorobi honka. Obundi you have failed. Hariho obu oremirwe, hariho obu bigumire, hariho obu otamirwe, hariho obu oshobeirwe, hariho obu orikubuzamu bikakuganzya, kwonka nookimanya byeyikirira Yesu. Okufa n'okuzooka kwa Yesu omureebezi nagira ngu kwine kwongyera kworeka Abakristaayo ngu Yesu waamwekwata nohika aha businguzi. Kwonka nk'abandi abarabaireho. Kwonka ku yaakigambire ati, Niinyija kufa, aha kiro kya kashatu ninzooka, kandi nimba ohuriire, ninsingura, kikagaruka kikabaho. Ekyo kyareetera Obukristaayo kuba obw'amazima. Abakristaayo okwongyera kwegyeramu amatsiko n'obu baine ebihikirizi bingi kyaba kiri kikuru omu kwegyesa kw'eriizooba ahabw'okuba emirabanamu n'ebirungi by'ensi tibikaahwayo.